Jean-François Maté, agrandissement des détails, et c'est chez Rougerie. Alors voilà un recueil de poésie tout à fait exceptionnel. Alors je ne connaissais pas Jean-François Maté, alors beaucoup m'ont dit « Comment ça, tu ne connais pas Jean-François Maté, un des plus grands poètes qui n'ait jamais existé, etc. etc. » Ben non, je ne connaissais pas. Voilà. Et donc c'est grâce à ce site, alors il y a plein de petits trucs là parce qu'il faut couper le... couper le papier. Voilà. Bon. Je l'ai découvert grâce au blog Littérature Partout. Alors je ne me rappelle plus l'adresse du blog, mais enfin bon, tapez Littérature Partout sur Google, vous trouverez. Voilà. Super blog où il met souvent des extraits, voilà, de choses à découvrir. Donc, agrandissement des détails. C'est peut-être au moment où nous nous réveillons que notre rêve a pouvoir sur le monde. À peine après la pluie, l'horizon libère un cheval blanc qui nous ramène de très loin vers nous. Ça commence comme ça. Alors, passage que j'ai bien aimé. Énumération du matin et énumération du soir. Donc, énumération du matin. 1. Bienvenue à ceux qui s'éveillent en prenant leur regard en marche pour découvrir l'étendue de la lumière. 2. En plein est, la lumière, en cavalerie sabre au clair, fait une ligne mouvante sur la ligne de l'horizon. La plaine attend de grands galops, sans poids ni bruit. 3. Les arbres aiguisent de leur silence les chants de leurs oiseaux, puis les feuilles, les ailes, froissent l'air comme un papier bible pour libérer les autres pages du matin. 4. On voit le fleuve déborder ses rives, sa crue, c'est le ciel, et la noyade est ascendante. 5. À mesure que le monde monte et s'éclaire, chacun devrait descendre dans son jardin pour offrir la rose à la rosée qui la quitte. Puis les mains resteraient inutiles. 6. Mais le matin s'ouvre et ne retient pas ceux pour qui vivant, c'est seulement sauter d'un battement du cœur à l'autre. C'était l'énumération du matin et voici l'énumération du soir. 1. Jour auquel il est temps de fermer les yeux. La fraîcheur est comme un lit où verse le corps immense qui fut porté par les blés, il plie d'en être déchargé. 2. Ce qui commence au ciel, chantier de construction de ruines dont on voit ici les ombres s'affaisser sur la lumière. 3. Lourds, agiles, les nuages, quoique détachés de la terre, semblent faire partie d'elle et propager sa pesanteur. 4. Encore un peu de clarté, mais le jardin se ferme et l'on ne voit plus la couleur de la fleur qui en est la clé. 5. Des pentes pour que les yeux descendent et la plus petite ombre en bas et toute une vallée qui attend son fleuve aux barques aveugles. 6. Enfin la maison règne, les lampes l'une après l'autre allumées convoquent les visages, sauf celui d'un enfant qui restait tourné vers la fenêtre pour que l'obscurité lui dise à quoi tient la vie entre deux battements de cœur. Voilà, hein, vous avez remarqué, battement de cœur, le matin comme le soir. Alors, j'avais noté un passage, mais bon, le post-it a dû sauter. Attendez voir. Un peu de ciel tombé sous les feuilles annonce pire que l'automne. Le jardin est assis sur les vieilles chaises et tremble avec elles en attendant le vent. Femme qui passait en haute robe, vous avez laissé corps et sourires dans le sommeil. À vos mains, les ciseaux qu'il faudra pour couper les fils oubliés par la pluie qui passe et la terre qui reste. Ombre si proche que les yeux y sont déjà, comme des oiseaux nichés dans les trous d'un mur qui s'est refermé. Superbe Jean-François Maté, agrandissement des détails.
Et c'est chez Rougerie. Rougerie, oui, c'est ça, Rougerie. Allez, un petit dernier. Ah bah ça, j'ai pas encore coupé. Donc. Parfois, je me suis retrouvé dos à dos avec moi-même, sans pistolet pour le duel, mais avec l'intention de me retourner à 10 pas et d'attendre la balle tirée d'en face pour qu'il ne reste plus que moi. Ah voilà celui que j'avais noté. Longtemps ta voix, même chantante, posa des ombres qu'on retrouvait au fond des chansons, comme au fond des vers, la lie du vin. Et nous avions à t'écouter qu'un jour il n'y aurait plus d'ombre que de voix et une chanson muette. Tu as pris la clé de l'envers des champs, j'ai fermé la porte où le cœur s'appuie pour battre vers toi. Dehors, ce n'est qu'une saison après une autre, mais les oiseaux s'habillent en noir pour la traversée. Voilà, ce texte, je l'ai posté là, en bas, sur Facebook. Vous pouvez le retrouver avec les références. Jean-François Mathé, agrandissement des détails. Ciao, bonne soirée.